Nyob rau lub ntiaj teb no, koj tus txiv nws twb tsis, kuv xav thov kom koj rov qab los hlub koj niam li qub nawb. Yog tias koj tsis los ces koj niam lawv mus tsev tiag tiag os, ntshe koj yuav tsis pom koj niam lawm. Koj niam tau hais ib co lus hais tias yog koj tsis los ces koj niam mus tsev, koj niam yuav muab koj cov khaub ncaws hlawv kom tag nrho. Tab sis kuv ntseeg tau tias nws yog koj niam, nws yeej tsis ua li ntawd. Tab sis koj txiv tau hais ib co lus rau hauv no, kuv tsis yuav tso rau koj mloog. Yog tias koj mus hauv kuv lub veb xyeem, ces kuv yeej tso rau koj mloog xwb. Hais tias yog tias koj rov qab los ces neb tseem yog niam txiv li qub thiab nej tseem yog neej nus thiab nej tseem yog niam txiv tub li qub na. Ho yog koj tsis rov qab los lawm ces kuv xav thov kom koj tsis txhob tawm los rau ib zaug rau teb chaws Nyab Laj, vim kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg lam teb lam chaw, dhau teb dhau chaw. Kuv qhia koj na, yog tias kuv tsis muab koj lub qe nthuav xwb, yog tias kuv muab koj lub qe nthuav ces tej zaum nyob rau thoob thoob ntiaj teb los yeej pom koj. Yog tias koj hlub koj niam tiag thiab koj txiv tiag, ntxawm, kuv thov koj rov qab los. Koj tus vauv twb tsis yog tias koj cov neej cov nus los sis puas yog koj niam koj txiv yuam koj yuav, twb yog koj nyiam, twb yog nws nyiam koj, neb ib tug thiaj yuav ib tug. Thov koj txhob khiav na. Koj khiav koj tseem nqa luag li nyiaj khiav thiab, tsis yog tias koj nqa koj li nyiaj khiav xwb na, koj tseem nqa luag li nyiaj khiav xwb na. Kuv paub hais tias tam sim no koj nyob rau qhov twg lawm, tab sis kuv tsis xav hais tias yuav rhuav koj. Yog hais tias kuv nrhiav koj ces kuv hais qhia koj, kuv muab koj lub hais tias veb xyeem tuav kauv rau hauv ib ces lawv muab koj lub veb xyeem kaw lawm, tab sis wb yog nus muag tiag tiag, kuv tsis xav ua li ntawd. Kuv hais qhia koj, yog tias koj xav los ces los, koj tsis xav los ces ib tiam neej koj tsis txhob los tsuj koj niam thiab koj txiv lub tsev ib tawm ntxiv li na. Kuv hais qhia koj, koj niam thiab koj txiv ces mus tsev tag nrho, ho tshuav peb cov ces tej zaum txog 15 saum no ces peb mus na. Koj hlub koj niam thiab koj txiv ces rov qab los, yog tsis hlub ces kav liam. Tom qab ntawm no sau npe tus ua lub video los yog lub xwm txheej ntawm no muaj lub npe hu tiag tiag yog Nuj Tsim na. Tab sis yog nws ib tug nus txheeb txheeb thiab, tab sis hais qhia rau nej hais tias yog nws nus tij nus kwv, ho nws yog nws tus nus tij laug tiag tiag xa tuaj rau kuv pab nws ua. Kuv hais qhia rau nej, yog nej leej twg pom lub video ntawm no thov nej pab muab xa mus txhua txhua lub xyeem, tsis hais yog siv veb xyeem, Zalo, QQ, ho yog Facebook, kuv yuav muab da li YouTube. Thov ua tsaug ntau, yog thaum twg nej leej twg pom lawm pab hu rau peb tus xov tooj, kuv yuav muaj ib lo lus ua tsaug thiab muaj phaj tshab zoo tshaj plaws rau nej. Ua